Ssaawa nnya we ziweredde station nga zigguddewo okuggyako ezo ezikyalina obuzibu bw'enkuba bwe beeyiiya balabe engeri y'okukikolamu naye nga um, tetusobola kuwa kifaananyi kati okuggyako okuba naffe kye tumanyi nti enkuba e, e, ekendezza ku sipiidi uh, bulijjo enkuba bwetyo bwekola abantu abandibadde bakeera ennyo ennyo oluusi bagirinda ekendeere so kati engeri gyekendeddemu ndowooza kijja kwongerako ku sipiidi Last year we have been we delayed in starting our elections. Ensonga ebairemu enjura ekerezemu kandi ijuka abakomisa bata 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 bataplaningire kasinga enjura ebaho abantu barakikora bata hati kura twayeyiya kuba turi aha nju ye church so murarora ebintu bindi nebindi bitagenzire kurungi rundi abantu bataizire embera ebaire mbi kusomba abantu omu byaro. Emihanda mbi ati kandi nimanyira kimwe abantu abakira tibajja kukoma ahabw'enjura obwezere sikira ngu abantu kukira kuba tibari omu byaro kwonka abakaide whereby the roads, the roads are muddy kandi zitari rungi n'okuterezibwa. Enkuba enkuba ye taginyumiza buli kimu naye twabadde wano okuva jjo twakize wano okuva mande buli kimu kitambudde bulungi nnyo. Temunnawulirayo abeemulugunya nti ba agenti baffe babakutte babakubye? Mm, ebyo bijja kubeera mu lipooti sobola byogera for now tujja kukola lipooti eri conclusive naye for now siina kyenaalabye ekikyamu ku ssaawa eno. Benesimbireho nabo bagerezeho kuguriira abakomi obwo nibabaha esabuuni, esukaali n'omunyo. Hari tusoboire, tusoboire gambira police, police nikwo esobole kwija ku interveninga kandi ya interveninga. Hari tutasoboire abataka tubagambiire amazima. Twabagamba sabuuni n'esukaali n'omunyo mubitwale baitu mukome akaruru ak'ensonga, akaruru akatainamu kwekubiira kwona, akaruru ak'omuntu Uthman Kaliragi abakoora. Singa oraba otahangwire, oija kwikiriza nti bakusingura? Ah, Ekyabuzo ekyo kirungi muno ahabw'okutunuulira kampeyini zoona ze mbaire nazo kandi nyine n'okwikiriza mu bantu ngu abankwasize fulaaga tibakafurukire bakyali mu Hoima kandi nibo bajja kukoma na bwire bunu. Naye tetunafuna kintu kiri awo kisobola kuyimiriza kulonda. Um, abalonzi gye bali, uh, candidates gye bali ne ba agents baabwe, tetulina nsonga ndala zonna uh, gye twafunye wano eyimiriza kulonda wantu wonna. Um, endala zeze zikolebwa ku tekinologi ekyuma kyange kino password nonoki nemubaweereza ensonga lwaki tulina tiimu eno era tuba tukuba amasimu tiimu eyo gyemulaba emabegaawo gwe mulimu gwayo gwe tukola mpozi nemukama waffe returning officer so wetwogera ebintu byonna bitambula bulungi tewanabaawo kintu kigwawo kiyinza kulemesa kulonda kugenda mu maaso Biometric ziri mukola bulungi? Zikola bulungi nnyo, ebyuma bikola bulungi nnyo, tekinologi akola naye nga manyi tugambe nti tiimu zino zi support zibeerawo wabawo ekintu ekiba ah, kirina ensonga yonna e, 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 okutuyita nti no um, um, njagala kuntererezaako ekyuma kyange kyekibeerawo bulijjo kyetuba tutambula ne support team ya netuba ne backup wano era ah, tiimu eri wano oba kuba nti no ekyuma kyange nfunyemu obuzibu njagala ku resettinga password oba kukola ki kubanga um, abalonzi baffe abakola abakozi baffe abamu newankubadde batendekeddwa abanga aguddewo ekyuma oba n'amala ebbanga takikozesezza nekiddamu nekyeggalawo oluusi kiba nga omanyi tekinologiya addamu okubuuza ebibuuzo bingi okuddamu okukiggulawo so ekyo twabatendeka ate abalina obuzibu tiimu ziri wano zibasapotinga so tewali buzibu bwona bwona tekinologiya atambula bulungi.